plus facile d'y dire la vérité que de mentir, car c'est bolo bolo. On devient dangereux, c'est un peu, on devient professionnel dans la de mentir. À quoi? Tonton. Il faut changer de chaîne. Tonton, de mettre. La 840. C'est quelle chaîne? Ah, c'est le truc là. Yeah, voilà. Ça, c'est intéressant. C'est la suite. Le monsieur là. C'est quoi ça? Dans notre famille là, on ne ronfle pas. Ah, mais lui là, c'est du côté paternel là. Sinon, du côté maternel là, on ne ronfle pas. Mon tout, faut laisser ça. Laisse ça. Tanti, toi-même tu ronfles, hein? Moi-même, Madame Digbe Dagobert, une belle femme comme moi, stylée, chic. C'est bon, votre affaire là, c'est bon maintenant. On va regarder le film là. Quand tu regardes tes séries ici là, paf, t'es parti. Faut pas mentir sur moi là. Je n'aime pas des plaisanteries comme ça là. Je ne suis pas ta camarade. Finalement, le monsieur il va faire tomber tout le décor de la maison. Tanti, même son que tonton vient de faire là, un jour je passais devant votre chambre, puis j'ai entendu la même sonnerie là-bas. Moi, je pensais que c'était votre oufeur qui jouait. Mais quand je me suis approchée, j'ai vu que c'était toi. Moi, je ne suis pas dans les conneries comme ça là. Quand tu me regardes là, ça me ressemble. Moi-même, c'est un seul jour que j'ai commencé. Mais à l'heure là, te dis, tu peux pas moi. J'ai démarre la voiture. Je passe les vitesses, j'accélère, j'avance. Il freine, il siffle, il coupe, il découpe tout ça là. Là, c'est pas bon. Dans ronflement là, il y a tout ça là dedans. Là, c'est pas bon. C'est un mois à l'hôpital qu'elle a. Oh. Mais pour toi là, faut pas t'en faire. Oui, un peu, ça va aller. Toi-même, tu vas pouvoir gérer ces mixages. Bientôt, elle pourra animer un concert toute seule. Moi, je n'aime pas ça, il faut te méfier. De toute façon, elle fait là. Il est envoyé dans le club de ceux qui font film comique là. La main dans le sac, en temps normal, il est plus facile d'y dire la vérité que de mentir, car c'est bolo bolo. On devient dangereux, c'est un peu, on